Bonjour à tous, amis de KKL JNF. Voici notre transmission hebdomadaire des informations d'Arutz 2, un magazine spécialement édité pour vous et qui vous est présenté depuis les studios d'Arutz 2, la principale chaîne d'information en Israël. Ce magazine a sélectionné à votre intention les sujets importants, intéressants et émouvants qui ont constitué l'actualité israélienne cette semaine. Bonne journée. בג'יפ הנתונים אני אהיה רשאי? חיובי, אתה רשאי. 2 זה יהיה פנייה שמאלית, גלגול ימני. תזכיר 180 מעלות. 1 קיבל 180? חיובי. C'est peut-être difficile à voir, mais l'avion de chasse de type F-16 tourbillonne maintenant à toute allure vers le sol, après avoir perdu le contrôle. סרק, התגלגל. מחזיק אותו. ומשה. Il s'agit d'un essai unique effectué par des pilotes de l'armée de l'air. Pendant tout ce temps, le pilote fait son rapport dans la radio de l'avion. Le but, apprendre comment s'en sortir après qu'un avion de ce type, au cours d'un combat aérien, décroche, perd un moteur et plonge. Le pilote est soumis à une importante force de gravité et on l'entend peiner et souffler. Pendant tout ce temps, au sol, à la base de Tel Nof, des pilotes et des ingénieurs de Manat, le centre d'essai en vol de l'armée de l'air, suivent ce qui se passe, prêts à intervenir. L'essai débute à une altitude importante, 40 000 pieds, dans le cadre des mesures de sécurité sévères adoptées ici. Et maintenant, à une altitude de 20 000 pieds, le pilote fait sortir l'avion de sa chute et le redresse peu à peu. כל מטוס חדש, כל מחשב חדש שטס, כל מערכת שטסה, כל חימוש חדש שבא לחיל אוויר, עובר סדרת ניסויים מאוד מאוד מקצועית ועמוקה. L'armée de l'air présente ces images dans le cadre d'une série d'entraînements auxquels elle procède, ici, des entraînements de pilotes en combat aérien, mais pas seulement. L'armée de l'air procède actuellement à un grand exercice, reproduisant un scénario de guerre sur le front nord. Participent aussi des hélicoptères de transport, qui déposent des forces sur le terrain et servent au sauvetage et à l'évacuation de blessés. Et aussi le rôle central, l'attaque. La capacité de bombarder des milliers de cibles par jour dans chaque secteur, lorsque le goulot d'étranglement et l'armement rapide des avions, et c'est sur cela que s'entraînera l'armée de l'air. Cela a commencé comme un mariage familial, particulièrement douloureux et intime. Des centaines d'invités et de proches sont venus fêter la création du nouveau foyer de Sarah et Ariel Bigel, au cours d'un joyeux événement reporté dans des conditions tragiques. Le père et le frère de la mariée ont été assassinés dans un attentat 2 semaines auparavant. La douleur était visible, même aux moments les plus joyeux. Dans les heures qui ont suivi la roupa, le couple a dansé avec ses invités dans la salle, aux côtés des photos de ceux dont l'absence était la plus ressentie. Et quelques jours avant le mariage, l'invitation suivante a aussi été publiée. אנחנו רוצים להזמין את כל מי שכאב איתנו את כאבנו, להראות את אות הניצחון, להראות שהפלסטינים ניסו לגדוע את החיים ואנחנו נמשיך איתם. אנחנו נהיה שמחים ונמשיך בדרכם של אבא ונתנאל. Et exactement à l'heure indiquée, c'est arrivé. L'événement privé est soudain devenu national. Voici ce qu'on pouvait avoir de la fenêtre de la salle. Plus de 10 000 personnes se serraient à l'extérieur. Hier soir, nous avons rencontré le couple, encore impressionné par l'événement qui a attiré une foule et qui souhaite dire un mot important au public.
בעיקר תודה גדולה, ממש בחתונה, לפני החתונה, בחתונה ואחרי החתונה אנחנו פשוט רואים את החיבוק הענק שעם ישראל נותן לנו ואת השמחה המטורפת שעם ישראל שמח איתנו. אין לי קול, לא יכולה לדבר. אני הדובר שלה, באמת? עד כדי ככה צרודה? בגלל כל עם ישראל חי. Ces instants expliquent l'enrouement. La police et la direction du Palais des Nations ont annoncé qu'il était absolument impossible de faire entrer les milliers de personnes arrivées, bien qu'une salle spéciale ait été préparée en amont. המשטרה אמרה שאין מקום, אז שנצא החוצה. שתצאי אליהם החוצה? והיה לך כוחות לצאת אליהם החוצה? עשו לי מעגל לאבטחה מסביבי. תהירים על הכתפיים כל הדרך. כשיצאנו בחתונה החוצה וראינו רבבות אנשים שהם פשוט באו לשמוח איתנו ולרקוד וכולם שואגים עם ישראל חי, עם ישראל חי, זה היה... אי אפשר לתאר דבר כזה. כשיצאת החוצה, כאילו מה ראית, מה הרגשת? ממש לא דמיינתי את זה. נחנקתי שם בתוך. ושאגתי יחד איתם? Qui étaient ces milliers de gens? La majorité portait des kippotes crochetées, mais il y avait aussi un nombre non négligeable de laïcs et d'orthodoxes. Et chose surprenante, beaucoup d'entre eux n'étaient même pas israéliens. היו המון אנשים שהגיעו, אמרנו שהגענו, נחתנו עכשיו מפלורידה, מאוסטרליה, מכל העולם, וחוזרים מיד. קיבלנו מחברת של ציורים של ילדים מבית ספר באריזונה, ומכתבים מאוסטרליה ומצרפת ומבלגיה. איך את מסבירה את זה? מה יש כאן? אחדות של עם ישראל. Peu après minuit, la police les a exfiltrés par une sortie arrière de la salle. Maintenant, ils souhaitent tous deux reprendre leurs études, construire leur foyer et retrouver l'anonymat. Le public a l'habitude de s'unir autour des catastrophes, nous ont-ils dit hier. Nous savons pleurer ensemble. Dans le cas présent, malgré la tristesse et le deuil, notre mariage a été l'occasion de s'unir autour de la joie au cours de la vague des terrorismes actuels. Les nageurs israéliens avaient du mal ce matin à se faire à l'image suivante. Les meilleurs nageurs d'Europe, détenteurs de médailles et de records, plongeant dans leur piscine de l'Institut Wingate. זאת ההזדמנות שלנו להראות להם כמה טוב אנחנו יודעים לארח. באמת זה מוזר, זה הבריכה הקטנה הזאת שהיה לנו פה תמיד את השקט שלנו, היינו עושים את הדברים ונוסעים לאירופה הגדולה, לתחרות הגדולות, ופתאום הכל מגיע לפה. 12 millions de shekels ont été investis dans ces championnats qui seront diffusés dans toute l'Europe, une importante partie de la somme étant issue des budgets des bureaux ministériels. En dehors d'une nageuse allemande qui a annulé sa venue en raison de la situation sécuritaire, la participation était forte. Voici par exemple Federica Pellegrini, détentrice d'une médaille d'or aux Jeux Olympiques et du record du monde en 200 mètres nage libre, devenue la plus grande célébrité issue du monde de la natation ces dernières années. En Italie, elle est mannequin pour Armani. Berlusconi fait partie de ses admirateurs. Ici en Israël, elle peut bien sûr profiter de l'anonymat. Time for me and I'm very happy to be here. In my race it's 100-200 meter freestyle for the Olympic, but not so important for me. The race in longer course it's more important, but it's a good test. Les amateurs des Jeux Olympiques reconnaîtront bien sûr d'autres grands noms parmi les participants au championnat, notamment la dame de fer hongroise Katinka Hosszú, détentrice du record du monde en 200 mètres 4 nages, le britannique Adam Peaty et d'autres. Le nageur qui sera couronné meilleur de la compétition recevra un chèque de 20 000 €. מה עושים כשמארחים אליפות בסדר גודל כזה, אבל אין מספיק כיסאות לצופים בבריכה במכון וינגייט? בונים יציע חדש. איפה? על המים. המקצים הרי הם ל-25 מטרים בלבד, הבריכה מכילה 50 מטרים, אז מנצלים את 25 המטרים הנותרים לבנות את היציע שאני נמצא בו עכשיו, הוא מכיל 3,000 מקומות. לא דבר מובן מאליו ש47 מדינות מגיעות מאירופה בימים אלו להתארח במדינת ישראל למשך מעל 7 ימים. La principale conséquence d'un petit bassin réside bien sûr dans le plus grand nombre de virages, ce qui offre un avantage et des temps beaucoup plus rapides pour les nageurs qui savent bien exploiter le mur. La délégation israélienne de l'entraîneur Leonid Kaufman sera la plus grande de la compétition et le but est de remporter plusieurs médailles.
צריך לזכור שבסופו של דבר אנחנו בתוך המים עם המסלול והדברים שאנחנו יודעים לעשות ולקחת את כל האווירה הטובה הזאת מסביב ולהשתמש בזה, לא לתת לזה להלחיץ אותנו. Les éliminatoires de la finale auront lieu chaque soir à 17h30 à partir de demain. Une autre bonne performance personnelle d'Omri Caspi s'est soldée cette fois par une défaite sanglante. 101-120. Il faut dire que l'équipe rivale était la meilleure de la Ligue Golden State, qui continue à procéder à la meilleure ouverture de la saison de l'histoire sans échec. La défaite de ce matin ne change évidemment rien au tableau. Caspi s'épanouit. Il n'est plus un enfant, mais un joueur éprouvé de la NBA, et le premier mois de la 7e saison là-bas a des allures de sérieux bond en avant. אני מרגיש שהמאמן מכל הבחינות נותן לי את הביטחון לשחק ולשחק את המשחק שלי. ואני מרגיש טוב, סך הכל אני מרגיש שבאיזשהו מקום, ברוך השם, הגעתי לאיזושהי יציבות מנטלית, פיזית, במשחק שלי, איך שאני צריך לשחק, איך שאני צריך להביא אותי למשחקים, ואני מרגיש בנוח. אין ספק שאני מרגיש אחד המנהיגים בקבוצה. אני חושב ששבע שנים של ניסיון יעשו את העבודה בשבילך. אני מאמין שבכלל בארצות הברית, ככל שיש לך יותר שנים, אז הכבוד והגישה אליך היא שונה. L'assurance de Caspi au tir extérieur n'a jamais été meilleure ni plus précise. Cette année, il est aussi redevenu agressif et a recommencé à faire beaucoup de tirs en pénétration. אני חושב שככל שאתה עובר שנים ולומד על עצמך, גם אחרי 6 שנים של ניסיון ומתחיל עונה שביעית, אתה לומד גם על המשחק, על הליגה, על השופטים, על עצמי, על הקליעה שלי. אני יכול להביא את עצמי למצבים יותר טובים ולהיות יותר אפקטיבי. L'équipe Sacramento est encore chancelante. Troisième à partir de la fin du classement de la conférence Ouest, et constatez de quelle manière s'exprime le bond en avant de Caspi. Jusqu'à la saison actuelle, pendant ses 6 années à la NBA, Caspi a joué en moyenne quelques 20 minutes par soir. Cette saison, il est sur le parquet 26 minutes, plus de la moitié du match. Collison, pass back to Caspi. A long three, goes down. באמת, אני יכול לקרוא לסקרמנטו באמת העיר השנייה, הבית השני שלי מחוץ לישראל, וטוב לי, טוב למשפחה שלי, לארוסתי, וכל הדברים האלה מוסיפים בלי ספק. Jusqu'à la saison actuelle, Omri a marqué en moyenne environ 7 points et demi par match, contre plus de 11 points au cours de cette saison. Agressif sous le panier, de 3,7 rebonds par match, il passe à plus de 6 par soir au cours de cette saison. זה מצחיק, שחקנים באים אליי תוך כדי משחקים ואומרים לי תודה רבה שהזמנת אותנו, אז שנה הבאה אני מתכנן משהו מאוד מאוד יפה. De l'autre côté des États-Unis, David Blatt et Cleveland ont ouvert la saison sur des chapeaux de roue. Cette nuit a vu un nouveau panier de LeBron James. Blatt est en tête du classement de la conférence Est et a des chances d'entraîner l'équipe de l'Est à l'All-Star Game. Mesdames et messieurs, merci de nous avoir suivis pour cette édition hebdomadaire des informations de Rothstein, préparée à l'intention des amis du KKL JNF. Si vous souhaitez visualiser des reportages supplémentaires ou recevoir des mises à jour, vous êtes cordialement invités à vous connecter sur le site internet de Reshet ou Mako. À la semaine prochaine, de nouveau sur cet écran. En attendant, au revoir et à bientôt.